Glory to water. Glory to sound. Glory to power. His Imperial Majesty. Haile Selassie I Jah Rastafari. Mars 1917. 8 mars 2020. San Keme Anisaba. Biye donye rasta bolo kinyo grâce flaka kasujulo bi masa alai. Kasela kakirabaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabarka dan bangi bagawi. Kabarka dan wulo bawi. Kafoli kan furu musoyi. Smile Bamako. Bamako Nisu. Bamako Muso Nisu. Kaya Muso Nisu. Sego Muso Nisu. Kulukuro Muso Nisu. Sikaso Muso Nisu. Mopti Muso Nisu. Gao Muso Nisu. Tombopto Muso Nisu. Kidal Muso Nisu. Farafina Muso Nisu. Jien Muso Nisu. Amba Awatogola. Oui, merci et donné, Jien Kono. Domina betalike musuka hakeka kenyani cheuri ubechukudi. Nayan soroski yoromina Amerikan kapuli uhakeuka. Haklina imbankira février kalokle muka ani sheki samba kele ani kema kononton ani kononton. États-Unis Fabakono. Pourquoi parti politique mais tombe volé quoi parti socialiste américain. Pour le nana kanin donc keren kafoko national Women's Days. Journée nationale de la femme américaine. C'était le 28 février 1909. Sankela au coffre en mois d'août 1910. Socialiste comme Soubetien fin au fond lui offre quand le 19 mars. Sur la proposition de Clara Zetkin.
Le 19 mars de 1911, la première journée internationale des femmes a été célébrée. Muso togola don folo o kanyana maya jinya kono o kera marsi kalo kletan ani kononton samba kele ani kema kononton ani tan ani kele. Journée internationale des femmes. L'internationale socialiste des femmes Ukoniye donye domi ukabo hake mimbe uje ko lanyini ke nyemogo ulukoro ani ko lanyini ke jiekoro noye kaseka barake kashia uluma kele kabo barake rola haramadung da chuguni nyoje ka hake nyini muso yu funaka kalata nyamugoni marake chugo wakatila. La revendication du droit de vote des femmes. La fin de la discrimination au travail entre les hommes et les femmes. Le droit au travail des femmes. C'était lors de la première journée internationale des femmes, le 19 mars 1911. Une initiative des femmes de l'Internationale socialiste. Et Kabino donné Dieto commencera comme Mirita, comme Misalita, alors qu'on est Hakina la Walia Uskirola. Hommage à toutes les femmes battantes. Spécial 8 mars. C'est dans Smaïl Bamako. C'est avec Arasbach. Et c'est sur la 98.1. Jamana fula mi nyemogo yeni do intaka duka jamana domba kono. Okera rusi jamana e. Odo nyemogo mintume Lénine. Lénine a officialisé en faisant du 8 mars une journée chômée, fériée et payée. Okofedien mato sur la Kousiki. Dien Blomba qu'on aux Nations Unies en 1977. Pour officialiser la journée du 8 mars, la journée de la femme. Et c'est à partir de ce jour-là que les biches qui nous voulons vouloir m'incréer les Nations Unies que le calendrier qu'on a gagné si Dieu Kungango Badom. Alors j'ai kera kamuso fanaka donc otako frau les biches qui en digamado. Et c'est pourquoi notre frère de Kenya du Nigeria, tout fait si donc les minda notre kerako Queen Africa, ko frafina masa muso, frafina muso be masai. A.K.A. to Baba. Look at him, he's shy too, ain't he? Akwaye misalita Bob Marleka dongli mimbeda katanu ani bonya masikinke ambauye. No woman no cry. Repris ici par Jimmy Cliff. No woman no cry. Oh no, woman no cry. Mbidili maman. Cause I remember Kananye Jibo. we used
used to sit Bideli Mfurumoso out in trench town, Kanakashi observing those hypocrites mingle with the good people. Deseka Nina Yeah, Kunukera Chugomi friends we knew are good friends. Deseka Nina How long Yeko Minken Kerefe Kuno Kasekan Chikituku in this great future? Ni Ekunte Nete Finya Samajin Kono Ni Ekunte Gelea Mien Sorontun Deseka Teme Ogene Ala Manake Fen Ofenyebi Asababu Doi Woman, no cry. Alors ne pleure pas Woman, no cry. Oui morsi Keren Keren Na Jien Kono Woman, no cry. Ni Haklina Minya Haklina Sabado Say I remember when we used to Haklina Fula Emunye in the government yard. Kamana Isro Kito Jamana Minkono O Jamana Fama Uni Fantan We light the fire. Jamana Cheoni Muso Ukuski Donko Molaje Night. Domunu Temena Uye Chesiri Minke Okonoka Hake Ula Kenya We would cook cornmeal porridge. Usira ka hake John la Kenya Musoni Jeye Of which I share with you. Kwa niso jake ola Hake John de Tora Numa Seko la dafa ka Kenya Korolemo Carry Uka dofra Chesiri ka kaseka hake oka kelenye but until I say now, everything Yelema wululani mukukura diye Everything's gonna be yeah, No beseka wulo nyiningali wurela gonna be alright. Uka o nyiningali kura fana labben ko fara Chesiri Korolemo Everything's gonna be alright. Everything's 8 mars est une occasion de faire le bilan sur la situation des femmes au cours de l'année écoulée, woman, no cry. de célébrer les acquis, de redoubler d'efforts pour continuer à se battre pour les autres qui sont en cours de conquête, de formuler de nouvelles revendications pour évoluer avec la société, avec le temps. Everything's gonna be alright. Everybody gonna Oriyato Dien Fambe 8 mars donc. everything is gonna be alright. Olu fɛn fɛn sigi kun ye ka se ka muso ka hakɛ ko ɲini ko dɔn ko la kɛɲɛ cɛ ta kunkolonna la Everything's gonna be alright. o kuluw bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la Break it down, y'all. ka taa bɛɛ dan ka bɛɛ b'u ye yɔrɔ min na Everything's gonna be alright. u ye hakɛ hami min sɔrɔ ka se k'o nisɔndiya k'a fɔ maaw ye u k'u hakili to la k'o hakɛ min sɔrɔla ka se k'o lakana I know it's gonna be alright. hakɛ minnu n'u cɛsirilen bɛ olu la n'olu ma se ka labɔ fɔlɔ k'a fɔ k'u ka dɔ fara cɛsiri kan ka se k'o hakɛw lawaleya Everything's gonna be alright. diɲɛ taabolo kura wolola laɲini kura minnu na ka se ka hakɛ kuraw ni ɲinini sugɔrɔw labɛn k'o fara cɛsiri kan walasa muso ka ɲɛnamaya ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ améliorer la condition de vie des femmes fêter les victoires acquises les avancées obtenues et se battre an baw bɛɛ ye masamuso ye Yes, sir. an furumusow bɛɛ ye masamuso ye an denmusow bɛɛ ye They masamuso don't ye come bigger than this. bamananw ko jamu ye fa ta ye One of the greatest musicians, ko nka ko den ɲana den tiɲɛna ko ba ta don Innocent Idibia, aka alors à toutes les femmes africaines, à toutes les femmes maliennes, à toutes les femmes du CDR, vous êtes des reines du Rasta. Voici Aufasa Flay, Queen Africa, version reggae de Two Face, Two Baba. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. And you
scenery. With your astonishing beauty, you couldn't make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural thing. And you're brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. Yeah, you are my African queen. C'est pour toi ma chérie. The girl of my dreams. You take me where C'est pour toi ma reine. you make my heart go ding-a-ling-a-ling. You are my African queen. C'est pour toi ma raison de vivre. My dream, and you be my Tu es mon soleil. and that is the African beauty. Tu es mon oxygène. Yeah, yeah, I saw this story go. I saw this story go. Ooh, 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 ooh. See, out of 4 million, you stand as one, the outstanding one. I look into your eyes, and what I see is paradise. You captivated my soul. Now every day I want you more. La cantonne This feeling that I'm feeling inside. Hey, no one cannot take your place. It cannot take your space. It is the fact that cannot erase. And you are the one that makes me smile. Make me float like a boat upon the night. Well, you are my, Ubatikeranga ke wale wila kashi. you are the girl of my dreams. You take me where Ubatikeranga ke wale u ayejena tikene ke boila. you are my African queen. Say you are the girl, Machamambe fumo. and you remind me of a thing. Ya klibe doko chamana. Iye ko chamamenka. Shemu, Bianca is not for sales. Ayes no gotike kabinyela. Ayika suma ke klei bolo. No Benata, tu es resté à côté de moi. Il s'agit de toi, de la femme africaine. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way. Tu es ma maman chérie, With your style, Sister Tayat. ooh, you gonna make a brother sing. No one Je t'en passe ma maman. supernatural being. Je t'aime maman. You are better than the moon, brighter than the stars. I love you just the way you are. And you are my African queen. Tu es ma confidente. You take me where I've never been. Yeah. You make my heart go sing-a-ling-a-ling. You are my African queen, Tu es mon ami. the girl of my dreams. Can you remind Tu es ma sœur adorée. me that is the African beauty? Tu es mon âme sœur. Hey queen, Sister mom. yeah. One love à toi. La Queen Africa. You stand out tall, the outstanding Queen Mommy. one. Yeah, I look into your eyes. À travers toi, It's paradise. Yeah, captive. one love à toutes les sisters. Now every day I want you more. Sister Mariam, I this feeling I'm deep CDR. inside. Ooh, you know one is gonna take your place. They cannot take your space. It's a fact I cannot erase. Ooh, you are the one that makes me smile. Make me float like a boat up on the Nile. Girl, you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I've never been, yeah. You make my heart go sing-a-ling-a-ling. And you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty, yeah. Oh, yeah. Ooh, you are my African queen, and I know, oh yes I know,
know that it is love, and I know that this love was surely sent from up above, cause you're the only one I think of. You're my African queen, and you know this means you're the only one that I reserve. I'll give you my heart, my love, my body, and my money, any other thing you think of. A woman who could think of anything better than you, who could think of ever hurting you. Sacrifice my all, I give it all to you. Girl, you're my African queen, for real. You are my African queen, the girl of my dreams. Huge African queen, the girl of my dreams. You take me where I've never been, yeah. You make my heart go ting-a-ling-a-ling. And you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty, yeah. Oh, yeah. Ooh. Niyameko Sunjata Keita You are my African queen, and I know Afoko Sobolo Njata you are my African. Niyameko Nelson Mandela I know what I am. Afoko Winnie Mandela So, oh, I know that it is love. Niko Modibo Keita Love was surely sent from up above, cause you're the only one. Afoko Mariam You're my African queen. Niko Thomas Sankara This means you're the only one that I reserve. Afoko Mariam Sankara I love my body and my money, any other thing you think of. A woman who could think of anything, Niko Martin Luther King who could think of ever hurting you. Afoko Koreta King All I give it all to you. Girl, you're my Niko Malcolm X real. You are my African queen, Afoko Beta X girl of my dreams. You take me where Niko Ernesto Che Guevara you make my heart go sing-a-ling-a-ling. Afoko Alberta My African queen, the girl of my dreams. You remind me, Niyameko Cheba and that is the African. Nsobado Libakofe Yeah, I love you, I love you. I Rasta love you love you, I love Je vous aime mes amours you more. I love you, I love you, I love you. Muso Jansale Bolen Kofe Partout fes devenu tout baba Fokatan ses orower mauvais Muso de Mankame Regela I will love you without, On commence par Etana even when your friends are gone and left you one. I will love you when the pot is empty. I will love you when you're not so strong. I will love you even if you can't see right from wrong. Even though you broke Clara Zed King my heart, and I lay here Ale Allemand Muso de and tears running down my Atumbe milité parti démocrate allemand kono I will never leave. Alena Balma Musa Alexandre Kolontai Right or die, Au fond tu es militantier parti ouvrier social-démocrate de la Russie my friend. I'll be there when you're at your lowest. Ulufla de Benyogon sera Muso Kajela Jebal en 1910 à Copenhague The coldest to keep you warm. I will love you even when you can. Uko fama Muso Benyogon ye dien dungo sango san donkilen kono Even when you think it's over, I'll be right there. Ministre Muso ni président Muso Though you broke my heart, ni général Muso ni wartiki Muso in the dark. Ube siki ka miri ka lajɛ cogo di olu bɛ se k'u cɛw dɛmɛ u ka mara n'u ka fanga la I will never leave your side. fanga min hɛrɛ bɛ taa olu ka du kɔnɔ Or die, right there till fanga min bɛ balo sɛnɛkɛlaw olu jeli la ani ouvriers jeli la Clara Zed King du Parti social-démocrate avec Alexandre Kollontai du Parti ouvrier russe even though you olu
olu fana ko k'olu wagati sera ko ouvrier muso ani sɛnɛkɛla muso u fana k'u sigi ka don kelen ta san kɔnɔ ka miiri ka lajɛ cogo di u bɛ se ka fanga in taabolo yɛlɛma olu cɛw kana kɛ maa wɛrɛw ka lahiya saga ye. Cogo di jamana kana kɛ lenburuba ye ka bɛn faamaw n'u musow n'u denw dɔrɔn da la. Voici comment l'idée de la journée internationale des femmes est arrivée. Uyeningania infodomina jamatula. Plus de 100 femmes socialistes qui étaient venues de 17 pays de par le monde ont à l'unanimité approuvé l'idée d'instaurer une journée dédiée à la réflexion du droit des conditions de vie des femmes, des ouvriers et des paysans. On est en 1910 à Copenhague, une journée de réaction contre la journée des femmes bourgeoises. Samindara Okan, Marsekalo Clétan en Incononton en 1911, Nindoya Sorodo Malatike 4 Kerako 8 Marsi. Wuli ladron ko ka bɛn hakilina kan ka don kelen ta san kɔnɔ ka sigi ka miiri cogo di u bɛ se ka bɔ faamaw ka jɔnya kɔnɔ. Bɛn kɛlen o hakilina kan. San min dara o kan. En 1911. Hakilina in na waleyali fɔlɔ o don bɛnna Marsekalo tile 19 ma. Nin wagati y'a sɔrɔ muso tɛ vote diɲɛ kɔnɔ cɛw kelen de bɛ vote ka ɲɛmɔgɔw ta. Alors don musow bɔra ka fɔ ko cɛ bɛ se ka mun kɛ ko muso bɛ se ka kɛ. Ko cɛ ka miiri bɛ se ka wolo hɛrɛ min na ko muso fana bɛ se k'o miiri kelen kɛ ka wolo hɛrɛ kelen na bɛɛ ye. Ko Ala ma cɛ kelen da ka kekunya ka tɛmɛ muso kan. Alors ils sont sortis pour réclamer le droit de vote des femmes. Donc elle est dans le 19 mars 1911. Oli conflana fana kɛra mun ye. O wagati la diɲɛ kɔnɔ. A tun fɔlen bɛ ko cɛ de bɛ se ka baara kɛ usine kɔnɔ. Ko usine kɔnɔ baara ko a tɛ taa fanga kɔ. Ko Ala ye muso da cogoya min na ko barika bɛrɛ tɛ muso la. O kama muso tun sen bɔlen bɛ baara la usine kɔnɔ. Usine kɔnɔ baara tun bɛ se ka nafa min lase a kɛbaga ma. Muso tun jɛra o hɛrɛ la ka da a jɛra o baara hakɛ la. Alors les femmes sont sorties pour réclamer le droit aux femmes de faire exercer le même travail que les hommes. O hakɛ min tun banna ka di musow ma ka da u dacogo ka Ala fɛ. O tun ye ka siyaw bɔ ɲɔgɔn na dacogo fɛ. Ka cɛya ni musoya k'u bɔ ɲɔgɔn na hakɛ ni baara kɛcogo la. Alors musow ko ka siya woloma dabila siya woloma min sɛmɛnen bɛɛ dacogo la masa Ala fan fɛ. La fin de la discrimination au travail fondée sur le sexe. Voici les 3 premières revendications réclamées par les femmes lors de la première marche de la Journée internationale des femmes. C'était le 19 mars 1911. C'était en Allemagne. C'était en Autriche, c'était en Danemark, c'était en Suisse. Hear me when I say
togoma in kera nindo Allemagne jamana kono akira Suisse jamana kono akira Denmark jamana kono akira Autriche jamana kono le reggae music chanté par Etana comme Bob Marley le disait. Le reggae est la musique des sans-voix. Nindo Allemagne kono muso hake mimbora. Nindo Autriche kono muso hake mimbora. Le 19 mars 1911 muso hake mimbora nindo Danemark en Suisse. Utunga cha muso million klenye jamana nani kono. Mono mbora kanela nyini mbasa banke jie kono. L'état en inani ou ka bolin ko fait soit le 25 mars 1911. Queen Omega, I'm a ganja lady. Une autre reine, une autre femme battante, une autre grande dame, une autre amour du Rasta. Béni soit-elle. Bamakonisu. Le 25 mars 1911, Clétan et Nani, nous bolen kofe dien kono. États-Unis, Dugumi toko New York. Finingla usine dans tombe ko Shear West. Tasma balla ka wuli usine ni kono. Usine ni barakela jaman tunya muso de yemuno tume barake finingla usine ni kono. Tasma mi wulila ni do usine ni kono. Muso keme ani muso bina ni urude ni tora tasma ina. A muso jaman tunya italien unde. Ani juif mon mbora Europe de l'Est là. Au Kasaraba mi kera New York usine textile kono ni do. Ayebe misi kabetu so kasika jiebe labo. Okera sababu ye kato jienye moko beka mirika donc afoko muso kanga kala kana baraka yoro la ikomi jebe la kana chuko amina. Koni mausa niye kada ninda chukufe. Ibuya nao. Ikera moko fasale wo. Ikera chejanye wo. Ikera muso surunye wo. Au beye kelende masa alabolo. Au beka hake kanganga ke kelenye. Au beni lakana kelen kanganga kam. O don tunya soro izun ninkono. Muso tume wakati minke barala. Chewu funa tumbo wakati kelende ke barala. En même temps de travail, ils n'avaient pas le même salaire. Cela était une situation qui pouvait plus perdurer. Alors cette stratégie, cette tragédie a été un déclic dans la conscience collective universelle.
Cause I work for Babylon. They want me a part of the money plan. Now, this so much for them, they vagabond. We prefer to decide with this. Sans flanc au fait 1913. Cassé 1914 au Sama. Keren la kera 8 marsi kalo kle shekin samba kele ani kema kononton ani santan ani nani. Allemagne faba kono Berlin. Parti socialiste muso bora ka droma kenindo. Kalanyini nunu kuraya ka jien maula kunu ka chesri ka dofra o kan hakeka ka kleye jani musoche. Sans savoir qu'on fait moins de morceaux que les Chegin. En 1917 à Petrograd. Alors, Mousso Mounoumé Barake Izine Kono. Ani Mousso Mounoumé Barake Fro Kono. Les femmes ouvrières bolcheviques. Olu Boraka Foku Tissekat continuer ka Barake Geleya Konota. Dominkera Boli et les fait les ouvrières bolcheviques. Alors le Parti communiste a choisi et arrêté ce jour comme étant désormais la journée internationale des droits des femmes. Je suis là, Parti communiste sera là pour don ta pour don ou kada kono kafoni sans don ambe boka nyomiri la jigi hakemi totora musowi. John de Do. Chesi kan ka keyoro John ka jani muso bela kanya. On est en 1917 en Russie. À Petrograd. La manifestation des femmes ouvrières bolcheviques. Sanani Okof en 1921. Rusila Nyamogo Lénine. Lénine est décrété à Kafoko, Parti communiste Klenka Donte Blé 8 marsier. Pour Rusila, Jamana Fenfemba Konoko Bede Kanka 8 marsi don Sango Sankono Kausiki Ka Laje, Auka Yorola Musoka Haketoe Joy Ka Kenya Chauma, Auka Chesiri Fraka Seka Musoni Chebela Kenya. La première institutionnalisation et officialisation de la Journée internationale des femmes a été faite en 1921 sous l'égide de Lénine pour inviter les gouvernants à évaluer l'état d'évolution des droits des femmes.